Togosuka bosio mwanche omorigereria magega y'enyomba ya Japhet Onsomo korwa ase ekenyoro kia Nyamokenye kegotoka ase ewodi ya Kegogi ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache North ekaunti ya Kisii kobwata omorero na koyia ase atatoretie kende omotienyi oeta. Nigo rituko ria rero oyokorigia ekerogo ki'obojumbe ase ebunge eyio Doctor Alfred Ndemo goetera ase ababwatani baye bamwagachera enyomba. Egati y'abaamate nigo bono bairaneirie mbuya gochia ase omosike Ndemo ase omoyo oye bw'ogokonya na komogania agenderere nomoyo oyio bw'okobakonya abande baria bare namaganio ao ao. Morikito Pethuel Machini namange. Nigo yarenge omoichano omonene omotienyi oeta koreng'ana na Japhet Onsomu, oyio enyomba yaye yanyarete koba gekoyia goika koera ase ekenyoro kia Nyamokenye ward ya Kegogi ebunge ya Kitutu Chache North ase omorero obwatete inse na gosamba kera ekemo abwate. Anoka, yarenge rituko ria Friday saa kumi na mbili na nusu, nkorwa egasi yane ya jua kali, naikire oaro nkoika oaro, nkobanga twarenge egasi ya jumamosi na chifundi chiane, nkanyora efundi yane eyemo nkamotebia yagantete obutwa nkamotebia yaya tiga toraika aka tomanye koirana, togakoba nere gocha. Ingirete iga, nkonyora omwana oyo narenge isiko, tokagamba nere, agantebia ng'a yaya daddy ntaka pesa, nkamotebia tiga ndaika moino aa mwango nachire, nkagenda me ecousin yane, endugu yane moyi. Tokagamba na egasangi taiyo, tore na rafiki eye yane, tokoigwa ebikuba okomotebia ng'a yaya, nore tore naye ebikuri nabigorire akamwana karia twateba esukuru nabo atachire na epikipiki, ogonkania yaya abana nkorwa barenge sports, nkamotebia nonkani tingoitaba karaminyoka, ondorere omwana oyo, ng'a tochiete nabo tominyokete korwa moino nere nkamotebia inche amagoro angire, goika ejunction ore moino aye korokwa opero, nkamotebia nokana ebikuri ebi na ebia omwana togoikana toroche omorero gochia igoro. Koringera goikera bono tindamanyeti eki gesambete, lakini estima yarenge nkoenda yarenge yairana, nabo enyomba yayiete igo, ekero bono iga bakande machire gonkonya nabo mwantarerete gocha mokaba abasani abaya, naende mwantebia ng'a remereri nabo naremerereti mwantebia ntoirane, mwankonyete ase mwankonyete mwantebia remereri, nabo ngendererete korema ng'a mwairanire iga, mbuya mono ase ogocha. Rituko ria rero nigo ababwatani b'oyokorigia ekerogo ki'obochumbe ase ebunge eyio Doctor Alfred Ndemo oyio abange bamanyete buna Dawa abanyaka bakomoagachera omosae o Japhet Onsomu enyomba goika koera. Dawa nomonto obwate enkoro y'ogokonya, igo twa ekero twanyorete habari ng'a omonto omorero osambire enyomba amaanto iga iga, tokamokwanera, nabo anyarete koba gakoba na amabera amanene, agatotebia naende nkobatoma nde gochia ase aywo amaanto iga abwo, egere erinde Moende mokonye omochie oyio. Amaene togachaka tokaba promise ng'a ntoirane iga iga. Naende rero toiranire iga iga, ndoche enyomba yabekirwe amabati. Abanto baminto ntaete mbaborie iga, Omorai okogoika ang'e, na oyo otari kogoika ang'e noria oraakere ekura? Koreng'ana na Japhet na abanyakenyoro nigo bamoakeire mbuya mono omosike Doctor Alfred Ndemo ase eganga y'okoenekia ng'a abana bachire esukuru Naboigo komwagachire enyomba eyio. Inche egento egetang'ani nairaneirie ng'a mbuya mono goetera ase chinguru chia Nyasae, na omoraai oito ondemo, okorire egento ekiya, ekiagera ekero omochando oyo obete ntwana korora monto iga iga nonya na oyomo. Nabo batonchokananete aa, tokoigwa bagoeta igaa na iga aria bakonya, lakini iga iga mbana gotacha. Timanyeti ng'a abanto bangocha koyiera nyomba ngocha gocha barenge gose? Lakini rende ndemo okorire ogwancha kwaye, oorokire ase aya iga. Na ase akonyire, gaki twairaneri ng'a mbuya mono. Bono iga gochia motwe, gaki ndemo, tiga tomorigererie. Eriogi eri abanto bonsi, naende ore omoremu, ndemo nomonto omoremu ntomomanyete. Naboretie chikura lakini chikamoeta, lakini bono iga, tore komo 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 mpaka engori. Chibande magenderere buna gokonya buna nkonyire iga, baria bande babwate eshida mbwate nere aenderere kobakonya buna nkonyire. Naende ntore komotiga goikera bono ere 2027 totenene amo nere mpaka edageka ya omoiso. Nigo bono bariire eira y'ogochia kweneki mbache komosiira ase eganga yaye eyio omwaka ogocha, na goteba nigo baramosiire ase engencho nigo agokonya baria bare b'okogania. Aiga ekenyoro gese tonyore omochando oyo, Nyasae otorendire, orendire abana, mwachete mokainyora mogaika aa, naende tokabatebia karibu, na inche buna omogambi bw'ekenyoro, nkabaa karibu ase engencho y'obokong'u bwabete omochie o Baranaba o Masira. Mwaretete eki mwaretete, abana mbagenderete esukuru. Iga abang'ina tai boronge? Oyio ng'o oretete? Baas, naende mwainyoire. Omwana omenyire amatoke ime, lakini oinyoirwe, naende ntitwanya korora gento eke. Amaene pi, naende mwebe endemo kabere? Tafadhali mwebe endemo kabere? 2027 e polling station Nyamokenye ekore ng'aki? Koripoteria Ensoko TV korwa ekaunti ya Kisii, Chepethuel Machin.